Может ли жить и может ли развиваться белорусская культура сегодня? Беларусы павінны быць цікавымі самім беларусам. 12 миллионов тогда стоил бюджет, чтобы он отмывал Луку. То толькі за апошнія 10 год мы маем двух нобелеўскіх лаўрэатаў, а мы сціплыя, нам як бы і гэта хапае, вы бярыце. Всегда последних два места занимали культура и экология. А чаму вы взяли на себя гэта под расійскім гэтым каланіяльным калпаком, этот комплекс правінцыйнасці? Мы рассчитываем только на помощь сторонних государств. Бюджет 49 миллионов евро на год. В 2035 я спадзяюся штосьці мяняць в краіне под назвай Беларусь. Наше яйцо по-шотландски, и оно ждет моего гостя. А сегодня мой гость – это для меня он друг, для меня он человек, который близок мне по духу, с которым я могу обсуждать любые темы. Но помимо этого нас связывает общая индустрия, наше приобщение к искусству и к культуре. И, наверное, тема эта всегда остается где-то в аутсайдерах, потому что когда ты обсуждаешь культуру и искусство, люди мало это смотрят. Так уж получилось в этом мире. Но с Сергеем я хочу поговорить, тем не менее, об этом и о том, может ли выживать, может ли жить и может ли развиваться белорусская культура сегодня. И разговор не только об эмиграции, но и о том, что происходит внутри Беларуси. У меня сегодня в гостях мой друг Сергей Будкин. Прывітанне, Коля. Яйца по-шотландски. Бачу. Это такой намек на пару Шотландия и Англия, как намек на Беларусь и Россию. Знаешь, как бы культурная традиция в изгнании. Вечно аналоги такие, конечно, берутся. Я не ведаю адкуль, потому что мы ж ведаем, что у нас уникальная ситуация, правда? У нас уникальная ситуация. Не Не, параўнальная так, ни с это кем, я ни с тебе чем. больше скажу. И то, что я здесь сказал, это то, с чем я никогда не был согласен, потому что это из природы стереотипов. Слушай, добро. Как ты питаешься вообще? Слушай, стараюсь поздоровей, потому что был, ведаеш, момент, калі переезжали з Тбилиси в Варшаву, моцна засумаваліся в этой европейской кухне, потому что в Грузии выбор цікавы, але не багаты. Да, он Якраз и очень своеобразный. Да, на тыя прадукты, да якіх мы там прызвычаіліся. Як захацелася нам смажаного камамбера, яшчэ в Мінску, як бы там вот, дзеці любяць. Ледзьве знайшлі в Тбилиси, потому что Потому что сулугуни. Таму я так адчуў, што я трошкі пацяжэў пасля вяртання ў еўрапейскую прастору. Таму вот стараюсь апошнім часам сачыць за харчаваннем. Давай сразу оговорим, что такое культура, что такое искусство, потому что мне ближе слово искусство, а тебе ближе слово культура. Я могу сказать, что я чул твою прадмову, якую ты записывал. Она мне адразу не спадабалася. Потому что адразу все таки, мы зараз паговорим про культуру, мы разумеем, что вам гэта не цікава, але мы все одно поговорим. Да? Это я укоряю зрителя. Стаўленне такое, ясно, да, то есть, але, по сутнасці сваёй культуры гэта ж про нас саміх, про то, які мы ёсць, якім мы хочам быць, якім мы імкнемся быць, якімі мы бы хацелі, каб нас успрымалі. А мастацтва, пра якое ты кажаш, ну, это уже праява, да, культуры, гэта ўжо меншае Прадукт, паняцце, ну, не менш значнае, але просто як ужо выказванне, як прадукцыя, да, там, нашага светапогляду. Таму гэта ж пра ўсё. Таму і цікавая, ведаеш, праца, потому что чаго ты не датыкніся, то всё пра тое, што важна табе якраз паспрабаваць зрабіць лепш. Меня белорусы не очень интересуются искусством и культурой. Потому что я вижу в других странах, что новости из этой сферы искусства и культуры, они попадают очень регулярно в топ, как бы. Потому что люди уже как-то наелись, и они хотят еще и как бы. Чакай, люди не наелись. Да. И они хотят еще чего-то, и где что может быть важным для жизни. А у нас получается, что мы зависаем в каком-то постперестроечном канале, и мне это очень не нравится. Потому что, по моим убеждениям, если не станет медиа и культуры, то у нас, я не знаю, что будет ли, останется ли Беларусь тогда. Слухай, ну, іх не можа не стаць. Пытанне больше заўважнасці ці не. Заганна, мне здаецца, лічыць, што культура патрэбна толькі тады, калі ты ўжо там насыціўся, да, там, калі у тебя базовыя патрэбы закрыты. Нет, я имею в виду, почему интерес возникает в тех странах. Потому что как бы весь спектр должен мне, вы мне обязаны предоставить весь спектр, да, медиа. Ну і індустрія больш развіта конечно. натуральным чынам, што гэта больш перспектыўны занятак. И она больше обращена Калі к гэта, аудитории. да, калі гэта пра прафесію, любую прафесію, звязаную з культурай. Ну і, в прынцыпе, пра вобраз краіны, потому что памятаеш яшчэ тыя часы, як этого лорда Бэла нанялі ствараць вобраз Беларусі. Да. Это, ну, а зараз можна расказваць як анекдот, але гэта трэба сноскі рабіць. Там, Да, што заплатили много денег. Уже інтэрнэт не памятае, напэўна. По-моему, 12 миллионов тогда стоил бюджет его проекта, чтобы он отмывал Луку. Кончилось все печально. Ну, это была спроба вот заняться краінавым маркетингом Беларусі за И дапамогай в других условиях, запрошенных наверное, было специалистов, бы и да. неплохо. То есть, ну, как-то не Слухай, то отмывали. мне здаецца, што ў любым разе было б кепска, таму што вобраз краіны ствараюць тыя людзі, якія лепш разумеюць, якія яе адчуваюць. Ну, І якраз, ну, любое дзеянне у сферы культуры, любы перформанс Кузьміча там ці любая песня Вольскага, яны ствараюць вось гэта спляценне, да, і гэты Да, но мы супярэчлівы немножко вобраз. про разные вещи говорим, с тобой говорим, поэтому не во всем соглашаемся, потому что ситуация такова: когда ты страна, условно говоря, Азербайджан, то ты хочешь, чтобы хотя бы зафиксироваться на общей карте. То есть ты хотя бы хочешь первую подачу сделать. И если бы это было как первая подача, то было бы вполне себе история, которую. Ну, давай пачнем з таго, што мы уже давно зафіксаваліся на Да, абсолютно. і мапе там мастацкай, культурнай, сусветнай, еўрапейскай, гістарычнай. І, ну, з гэтага, мне здаецца, трэба пачынаць, таму што тое, што мы хочам зафіксавацца, я не буду крыўдзіць іншай краіны, як нейкая краіна, ну, гэта як бы адразу з пазіцыі нейкай ахвяры, нейкай недапечанасці нейкай. То бок мы сыходзім з таго, што мы вялікая краіна з еўрапейскай багатай гісторыяй, што мы далі свету безліч таленавітых людзей, які напаўнялі ўжо у тым ліку чужыя культуры. Вот з гэтага сыходзім, да, і вот любімы мой прыклад, дарэчы, ты яго, магчыма, ведаеш, но он з удзелам цябе. Што толькі за апошнія 10 год мы маем двух нобелеўскіх лаўрэатаў, двух кавалераў ордэна Брытанскай імперыі, там каласальныя поспехі там у музыцы, хто бы мог подумать, что там на каком-нибудь там фестивале класса А, назовем его так, там музычным, ці кінафестывалі, як Берліналі, вот на мінулым годзе было. То бок якую бы мы сферу не взяли, у нас нават был за апошнія 10 год, так, был номінант на Грэмі. Так у нас есть Алексеенок, который вообще является одним из таких бомб в классической музыке, а не, да, европейской, да, возглавляющий два театра как главный дирижер. То есть, ну, это У нас Надзея Кучар перамагла на там конкурсе BBC найлепшы оперны спявак, фактычна Нобель як бы для оперных спевакоў. Да? Там, калі мы будзем раскручваць любую сферу культуры, мы там знойдзем безумоўныя поспехі. Абсолютно. Да, Но это недооценено, мне кажется. Ну і тут праблема з данясеннем гэтага, да, тут ужо трэба вырашаць. Почему так происходит? У тым ліку таму, што самі беларусы падыходзяць з пункту гледжання ахвяраў. Да, з пункту гледжання: «Ай, мы сціплыя, нам як бы і гэта хапае, вы бярыце». То бок ну, няма такіх, ведаеш, Я вот не знаю, как людям объяснить, что, например, про белорусского дирижера, который в 30 лет возглавил один из крупнейших немецких театров, как объяснять, что это интересно? Ну, тут пытанне, а каму ты хочаш давесці гэта, замежнай аўдыторыі ці Не, наверное, в унутранай первую очередь аўдыторыі? Внутренней аудитории. Внутренней. Чтобы стало это интересно, то, что происходит в культуре. Ну, вот я часто говорю, это мы когда я еще возглавлял газеты, мы все время заказывали социологические опросы по изучению аудитории, их пристрастий и так далее. И всегда последних два места занимали культура и экология. Безумоўна. Ну, ты тут падышоў якраз да сэнса дзейнасці той арганізацыі, у якой я зараз працую. Таму што яна, в прынцыпе, для Которую мяне ты даже возглавляешь как бы. Ну, у нас гарызантальна. Якая, в прынцыпе, фармулюецца в адным простым сказе: культура і пасля «і» ты падстаўляеш любое слово і бачыш адразу поле той дзейнасці, якое там цябе чакае. Калі мы кажам «культура і медыа», напрыклад, да, то бок мы разумеем, што нам трэба працаваць як бы з гэтым прафесійным асяродкам, каб культура, як ты вот згадваў прыклады, была на першых полосах, каб реально гэтым цікавіліся самі рэдактары, самі журналісты, каб вяртаць школу там, культурнай журналістыкі, якая у нас знікае, да, каб вяртаць як бы вот арт-крытыку і так далее. Калі мы ставім «культура і бізнес», мы абсалютна разумеем, што мы павінны давесці, чаму важна бізнесу падтрымліваць праекты в розных сферах культуры па абодва бакі мяжы. Калі мы ставім, хоч вот поставим «культура і экалогія», да, то бок, ну, і у нас вырастае адразу цікавае нейкае, да, там, просто какое-то поле, прастора, дзе мы можем як бы думаць, што рабіць. Ну і культура і палітыка, безумоўна, да, то бок. Когда мы говорим об этом, мы выходим на тему того, что белорусские люди искусства и белорусская аудитория, она сегодня это не только люди метрополии, а это люди и метрополии, и в эмиграции. И это дает нам совершенно новую историю. Что ты там видишь позитивного и что негативного в этом? Натуральна, што адкрыліся нейкія новыя магчымасці, да, тому что, ну, вот з пункту гледжання чалавека, які жыў у Беларусі і паглядаў як бы на тое, што робяць беларусы за мяжой, гэта падавалася важным, але не настолькі істотным, каб гэта до конца ўлічваць в сваіх нейкіх справах. Хаця у нас як бы міжнародныя праекты заўжды былі, мы заўжды ўключалі пераважна вот з Падляшша як бы тых беларусаў, якія лічацца беларусамі, але нарадзіліся на тэрыторыі Польшы і так далее. Але сістэмнай працы, сістэмнага абмену ведаў і, в прынцыпе, прызнанні як такой сілы беларускай дыаспоры, ну, не было. Не Ну, было. вот правда, не было. Не было. Просто з'ездзіць в госці, просто быць у нейкім горадзе, пацікавіцца, ці ёсць тут нейкі беларускі асяродак, так, але ніякай наладжанай сувязі не было. І это толькі калі спецыфічны нейкі інтарэс у чалавека, тады ён як бы цікавіцца. А потым я зразумеў, ну, я вот все адно чытаў як бы там нейкія даследаванні, кнігі, там вот Наталья Гардзіенка дасканала вывучыла жыццё там беларускай дыаспоры пасляваеннай, да? І толькі цяпер ідуць прыходы гэтай, да, то есть калі ты там чытаў гэту кнігу ў 2007 годзе, і это для тебя был цікавы нейкі гістарычны момант, а зараз ты яго А ловіш сейчас сам. совсем по-другому воспринимаю. І я ўзгадаў там недзе в годзе 21, вот як пасляваенныя мігранты беларускія 50-х гадоў баялись хадзіць на танцы. Ведаеш чаму? Потому что яны баялись пазнаёміцца з замежнай дзяўчынай і не вярнуцца, потому что яны валізу не распакоўвалі. Адказваючы на твоё пытанне, першае — гэта большы ўзаемаабмен, больше як бы прызнання, як бы большая сіла беларускай дыаспоры, якая Ну, и фактычна, да, зараз захоўвае такую ролю. У тым ліку рухавіка этого процесса, потому что гэта можна рабіць бачна Мне и так кажется, далее. что важным еще является доступ к международным институциям, Конечно. когда человек может себя расположить уже в контексте европейского искусства. И у многих сейчас многие преуспели в этом, поэтому меня это на самом деле радует. Но при этом вот эта история, когда люди искусства за рубежом, они могут себя реализовывать в полном формате, а люди, находящиеся внутри метрополии, они не могут себя так реализовывать. Из-за этого возникает некая, я не назову это конфронтацией, да, но некое напряжение внутри. То есть, потому что, ну, ой, сложно, оставшись в Беларуси, себе признать, что да, я недополучаю, и, может быть, я заслуживаю даже больше, но недополучаю. И это создает напряжение. Ты это напряжение ощущаешь? Я не, потому что, ну, я, в принципе, на сувязі з людзьмі з Беларусі, потому что я хочу разумець, што адбываецца, і паспрабаваць паўплываць на гэта нейкім чынам. Шмат чаго я, конечно, не смогу расказаць. Але, ну, з таго, што агулам, ну, па-першае, мы все ж таки нясем думку, што все, што мы робім на карысць Беларусі, оно адбываецца в адзінай культурнай прасторы, да? Там неважно, оно там недзе там под Віцебскам адбываецца ці недзе там под Варшавай там ці на іншым кантыненце, да? То бок гэта все як бы працуе на нас, на нашу карысць. Па-другое, ёсць людзі унутры Беларусі, які дэлегавалі свой голас. Яны кажуць: «Вы можете як бы казаць ад нас, мы гатовы як бы быць карыснымі там в прадастаўленні інфармацыі, разуменні, рэкамендацыях, парадах, но мы не можем светиться», да, напрыклад. Есть ситуация, ну, полной эмиграции. Мы налічылі, в принципе, стратегии 6, стратегии выживания дзеячых культуры внутри Беларуси, да, от полного распускания как бы в державном этом дискурсе, да, такого закрытого супрацьстаяння, якое непараўнальна ні з ніякай гісторыі, да, там. Я у Арсемія Троицкого пытаў, там, а як вы вот советские часы рабілі подпольный концерт? То, что мне рассказал, это як бы, ну, не працуе, да, то бок. Это уже новая реальность, где працуюць іншыя методы. І таму натуральна, што ёсць неперазуменне. І, в принципе, калі як бы людзі думаюць пра сваю справу, яны як бы знаходзяцца, безумоўна, ў сваёй какой-то бурбалцы. І калі яны пераязджаюць, яны сваю бурбалку перавозяць з сабой, да, як бы, і перастаюць думаць, напрыклад, пра тых людзей, які там. Таму мы заўжды кажам, калі ў нас пытаюць парады, там, як зрабіць так, каб гэты праект, ну, больш уяўляў сабе каштоўнасці. Мы кажам: а вы згадаеце як пра там, таго там, чалавека, які можа ў Беларусі быць карысным, я не знаю, дизайном, там, любымі сродкамі дополнить ваш проект, который вы реализуете в любом городе свету. Да? И гэта ўжо будзе як бы сумеснае штосьці. Да? То бок, ну, залежыць ад кожнага. Да? То есть, калі вы хочаце як бы сувязь гэту з Беларусю не страчваць, то спосабы, як это зрабіць, ёсць. Я магу як бы ціхенька расказаць, калі цікава. Один из важных сегментов, да, который выживание деятелей искусства, и это ну, не только для белорусов, но и во всех странах, это система финансирования. Ты мне можешь объяснить, почему слово «гранты» стало таким для Беларуси? То есть что это вообще такое? Ну, то есть гранты — это же государственное или общественное финансирование тех или иных процессов. То есть особенно тех сегментов, которые не могут получать по-другому средства, не могут монетизироваться. Это условно наука, образование, культура. То есть и вдруг на какой-то территории это слово говорится: «Грантососы, за гранты живете». И ты такой: в смысле, а как они еще могут жить? Они не могут монетизировать. Так мир устроен. Мир дает на это, потому что миру нужны научные достижения, миру нужны ну, там, открытия в медицине, миру нужны производство культурного продукта. Что за странный вообще выбор одного виноватого слова? Не знаю, можем правесці эксперымент, но прынамсі год таму это працавала. Можна набраць пашукавіку БГУ гранты. То есть дагэтуль як бы в дзяржаве под назвай Беларусь таксама як бы ёсць дзяржаўны грант. Я спецыяльна не вывучаў гісторыю гэтага пытання, але быў сведкам як бы нараджэння гэтай сітуацыі. Она пачалася яшчэ з канца 90-х, са старэйшага Азаронка. Калі сталі демонизировать усе якраз гэтыя ўсе паняцці. І недзе она за Макеем паўціхла, это уже стало як бы больш зразумелым, а вот потым ізноў як бы вярнулася вот в канатацыю конца 90-х, да, то есть вот ты, хто атрымліваюць гранты, ты як бы нейкія, не ведаю, прахадзімцы, да, там злодзеі і гэтак далее. Может быть, это не... Это когда те, кто должен был это объяснить людям, они не объяснили, что это вообще? То есть, что ты должен написать заявку на какой-то проект. В этом проекте жесткий бюджет, ты не можешь от него отступать. Ты подал заявку, и тебе сказали: «Хорошо, мы тебе погасим, например, половину этой суммы или полную эту сумму». А дальше ты должен отчитаться за каждую копейку. Конечно. Ну, все просто как бы. Что в этом такое? Гэта можа працаваць, напрыклад, на аналогіі з універсітэтам, да? То бок, в прынцыпе, ты можаш паступіць в універсітэт по конкурсу, да? То есть, а можаш атрымаць грант на навучанне, да? То есть, ёсць такія магчымасці. Да, конечно. І ты можаш як бы вот працаваць. Фактычна, тыя, хто вучыліся в дзяржаўных універсітэтах Беларусі на бясплатнай аснове, яны атрымалі гранты. Грант, конечно. Они атрымалі гранты ад дзяржавы на Адвесу. гэта, да, то есть, як бы, альбо хтосьці скарыстаўся, былі такія рэдкія магчымасці, скарыстаўся вот тым, каб знайсці нейкія грошы на навучанне ад нейкіх фондаў і вучыцца у тым ліку ў беларускіх універсітэтах. І ў гэтым як бы нічога, натуральна, што кепскага няма, просто оно можа по-рознаму называцца. Калі ты называеш гэта конкурс, напрыклад, то ўсё становіцца зразумела. Вот у нас як бы прыём заявак, конкурс, 10 чалавек на месца, 9 не праходзіць, один праходзіць. Это ясно, это ясно. А вот калі ты кажаш, мы вот тут грант на творчасць, на реализацию каких-то идей, все таки: «О, это какой-то, видать, штосьці не то». Просто меня всегда это так немножко удивляло, наверное, потому что я слишком долго уже прожил в среде, где это обычная история. То есть это точно так же. Все хотят, никто не хочет грантов на самом деле, все хотят финансирования или структурного какого-то финансирования, или государственного, или спонсорского, или меценатского. Да? Но гранты как раз это не самое любимое для этих людей получение денег, потому что ты очень жестко должен на это реагировать и потом очень долго отчитываться. Да. И вот это, ну, вот этот вопрос, который у меня висит все время, я такой не понимаю, почему какое ругательное слово придумали. Оно обычное, то есть оно в принципе вообще ни о чем. Да. Но это работает. Я понимаю, что это часть пропаганды. И под эту пропаганду тогда попадают все. Потому что вдруг Вадим Прокопьев говорит такой: «Мы существуем за деньги белорусских бизнесменов за границей, а не за гранты». И ты такой: «В смысле, что это, о чем разговор вообще? А почему вы должны были за гранты существовать? Ну, то есть, а почему это гордость за то, что это белорусские бизнесмены, а белорусские бизнесмены, может быть, у них тоже лоббируют какие-то не самые приятные штуки?» В общем, это какой-то набор вопросов, которые я не могу никак себе объяснить, почему они возникают у нас в обществе. Ну, гэта пытанне просто ад неразумення, як гэта працуе, усяго толькі. Там чалавек, который вось ганарыцца тым, што он сам штосьці зрабіў, это такі прыклад жыцця, да, который вот хейціл якраз там, что вы за гранты, мы тут самі, вот мы бесплатно сабраліся ў прасторы, абмеркавалі ідэі, робіць фотку прасторы, якая існуе якраз за гранты, да? Каб туды прыходзілі і не плацілі грошы для таго, каб абмяркоўваць свае ідэі. То бок, ну, тут вельмі шмат узроўняў, натуральна, за 3 хвіліны як бы патлумачыць гэта немагчыма, але той, хто хоча разабрацца, той спакойна разбіраецца. І в кожнай сферы, конечно, як бы свае нюансы ёсць. Когда ты столкнулся с тем, что Белорусская Рада культуры получает вот это зонтичное финансирование и перераспределяет деньги европейские на субъектов белорусских в сфере культуры, ты понял тогда, насколько все тяжело вообще? Что всегда будут люди недовольны? Что всегда будет возникать вот этот вот внутренний вопрос, почему этим дали, этим не дали, и так далее. И этот механизм настолько, не он не отлажен, а он, кстати, у Рады культуры очень хорошо отлажен, но когда я говорю про, допустим, структуры типа там Arts Council в Великобритании, да, с которыми мы работаем, эта структура общественная, она перераспределяет государственные деньги. И это простая вещь. Эксперты, они говорят: «Это классный проект, это классный, это нет, это. Или этот несвоевременный», например. И помогают в разных пропорциях. И это механизм работающий. Но я понимаю, что у нас это как бы идет через травму. Не, ну, слухай, я гэта зразумеў яшчэ даўней. Напрыклад, Калі вот был такі праект Тузін гітоў, можа, ведаеш. І мы Конечно. неяк зацелі апытання, взяли каля 100 экспертаў розных узростаў, Я розных помню. часоў і папрасілі іх назваць па сотні беларускіх песен, якія яны лічаць варты таго, каб быць у гэтым рытму. Ну, вот як Rolling Stone там часопіс перыядычна робіць. Апрацавалі безліч інфармацыі, просто вот апублікавалі гісторыю кожнай песні, да, там все падлічылі, Я помню, далі даже спасылкі на прекрасно гэтай этот песні, прэзентавалі гэты рэйтынг. Клас. Там як бы от Ярослава Евдокимова до там НРМ просто вот представлено Я еще помню, всё. тогда, что я увидел впервые белорусский билборд. Это... Ну і якая першая рэакцыя, з якой мы сутыкнуліся, як ты думаешь? Ну, почему этот или этот? Ну, натуральна. Першая нам, ну, і першая, і другая, і третья, там, і 10-ы каментар быў: А чаму гэтых няма? А вы что, наогул там? А чаму вы взяли на себя гэта? А кто вы А, такие?» да, ну это, то есть да, синдром самозванца. Этот прыклад, он маштабуецца як бы Мгм. і в далейшы праект. Рада культуры не пра раздачу грошай, Рада Ну, конечно. культуры пра фармаванне экасістэмы беларускай культуры вось у гэтых умовах, якіх мы зараз існуем. Гэта толькі інструмент, гэта адна з праграмаў, это адно з дзеянняў, якое дапамагае нам дасягнуць вось гэтай як бы нашай амбітнай там мэты. І тут все пабудавана по працэдуры там, Ну что калі б было інакш, то, ну, давно бы все разбурылася. Я Потому помню, что- когда только организовывали Раду культуры, и как сколько, вспомню, было дискуссий как раз о конфликте интересов. Что люди, которые перераспределяют или распределяют деньги, они не могут быть заинтересованы в том, чтобы пролоббировать тот или иной продукт. Они могут только оценивать, как бы, да. И в итоге модели все были взяты, собственно говоря, мировые. То есть где ты можешь высказывать свою экспертную точку зрения, но ты не будешь лоббировать и кого-то продвигать, да. Безумоўна. Знаешь, что я ощущаю, что все-таки это возникает напряжение большее, возникает еще и потому, что все-таки это очень маленькие деньги. И они очень маленькие. По сравнению с любой, возьми там страну какую-нибудь с 1,5 миллионами жителей, какую-нибудь Эстонию, и ты увидишь там космические цифры. Вот недавно, да, знаёміліся з калегамі з эстонскага фонда культуры. Это дзяржаўны фонд, які у тым ліку фінансуе Міністэрства культуры Эстоніі. У него бюджет 49 миллионов евро на год. Для такой краіны, як Эстонія, там по областях там робяцца отборы, там целый космос. Вельмі цікава, дарэчы, як, Международные проекты, як представительство Эстонии. адна з мадэляў прыкладаў, да, там, далейшага развіцця там, нашай тэмы. Ці там швейцарскі фонд Про Хельветія, які там в 39 годзе утварыўся як адказ на нацысцкую прапаганду і дагэтуль як бы вот, працуе. Там таксама што там 40-45 мільёнаў в год. Я ўжо не кажу пра Украіну, у якой нават павысіліся выдаткі на культуру у гэтых умовах ваенных, потому что, ну, зразумела чаму, зразумела важнасць гэтага пытання. То бок калі мы параўноўваем бюджэты, то, ну, ясна, што гэта все ад недахопу рэсурсаў. Ясна, што людзі выкінуты як бы в такія абставіны, дзе, ну, любая копейка патрэбная для того, каб застацца ў прафесіі, рэалізаваць сябе там і так далее. Ясна, што все астатняе выклікае злосць, калі табе як бы не ідзе гэта ў рукі. І мы з гэтым спрабуем працаваць праз адукацыйныя нейкія трэнінгі, семінары, праз спробы як бы эту ситуацию неяк перевести в доўгатэрміновую перспектыву, потому что собрать, раздать, это, ну, кепская история, да. Конечно. Нет, ну, да, тут еще же тоже люди не очень понимают, что существует еще определенная стратегия организации, да, которая хочет выстроить какой-то контекст надолго. В этот год на это сделать больше упор, в следующем, еще на следующем, еще на следующем. Ну, жывем, выжываем, ствараем і прапановваем нешта свету. То есть не табе расказваць, да, як спалучаць бюджэты, як рабіць унікальны прадукт, не маючы на старце як бы нават нейкіх варыянтаў так реальных, да, таких. То бок все, что у тебя в голове, реально реализовывать, не гледзячы ни на что. То есть это галоўнае правило, в принципе, мне здаецца, там, арт-менеджера з Беларусі. Якому ніхто ніколі ні ў чым не спрыяў, не было ніякіх Не. магчымасцяў. Скорее, вопреки уже. Да, і гэта здорово так трэніруе, да, то есть таму абсолютно натуральна, што чакаць нейкага спрыяння не выпадае. Але калі ты уже выбраў гэту прафесію, па-першае, гэта твой выбор, то бок ты уже не можешь наракаць, что тут мало грошай, что тебе что тебя никуда не пускают, Ну, что тебе, тебя собственно, не игноруют, мешали, да, да, то есть як бы это твой выбор, і тады ты павінны яго несці як бы з усёй сваёй адказнасцю. Ну і мы павінны апеляваць тым, што ёсць. У параўнанні з тым, што ёсць зараз, гэта больш, чым было, напрыклад, там, Ну, 2 конечно. гады таму. Да, я тоже Я с тобой. вельмі спадзяюся, што Ну, смотри. будзе яшчэ цікавей гісторыя, потому что я не жыву ў гэтым моманце, я жыву ўжо 28, там, дефис 30 год, потому что гэта ўжо зразумела, гісторыя, она працуе сама по сабе. Цікава, што далей, да? Цікава зазірнуць і падрыхтавацца, падсцяліць, ведаеш, так саломку на тыя гісторыі, тыя Как думаешь, сцэнары. пойдет в развитие темы или нет? Слухай, ну а ей няма куды дзевацца больш, то бок тут же гісторыя не пра тэму, тут гісторыя Ну пра нас саміх перад Я нами. имею в виду тема как бы развития, да, то есть как бы вот даже про структуру, если мы говорим. Получается, что мы на сегодняшний день, я имею в виду мы как страна, мы рассчитываем только на помощь сторонних государств. Что нонсенс. Абсолютно. Должны были бы рассчитывать на своих бизнесменов, налоги, государство и так далее. А мы рассчитываем на то, что какая-то страна, типа там какая-нибудь Дания, даст какую-то сумму, и эта сумма сможет там уберечь от смерти там какой-то сегмент белорусской культуры. Это неправильно же, абсолютно. Ну, безумоўна, неправильно. Ну, беларусы павінны быць цікавым самім беларусам. Спецыфіка, конечно, ўзаемаадносінаў бізнеса і культуры, яна вельмі складаная ў беларускіх умовах, асабліва цяпер, калі і бізнесы з беларускім паходжаннем у розных краінах не вельмі хочуць адсвечваць, што яны беларускія. Ты ведаеш, як не ведаю, в Амерыцы людзі гатовы плаціць грошы, каб іх імя засталося ў гісторыі, там, на пліце, на кніжцы, неважна на чым. Потому что для іх это гонар і далучанасць да нейкай вялікай гісторыі, да, там. А у нас наадварот, часам людзі нават гатовы плаціць, яны гатовы яшчэ даплачваць, каб і пра іх нідзе не згадалі. І вот это вот ты пастаянна працуеш, то бок прачытаўшы нейкія кніжкі, з'ездзіўшы ў нейкія краіны па вывучэнню досведу, ты яго наўрад ці перакінеш на нашы абставіны, потому что яны, ну, перакінеш наадварот. Наш выклік у тым, каб прыцягнуць увагу беларускага бізнеса ці бізнесы, які не супраць сябе лічыць беларускім, то што мы кажам відавочна пра замежжа пакуль што. І гэта адзін з галоўных выклікаў вот такіх маіх працоўных. Так, Я тебе скажу, если так вот свести к какой-то очень, очень такой непроработанной цифре, например, вот наш опыт. Белорусский свободный театр, если просуммировать деньги, которые он получил от кого бы то ни было, организации, фирмы, персоны и так далее, то мы получили, наверное, от белорусского сегмента и бизнеса, этого, может быть, ну, точно меньше 5%. А 95% это люди, которые к Беларуси не имеют никакого отношения. Но они заинтересованы в продукте. То есть Я они так и мало. заинтересованы в том, чтобы профинансировать что-то, что станет явлением, скажем так. Ну, у нас пакуль, бачыш, як бы не сфармавалася такая праслойка бізнеса, які лічыў бы сябе нацыянальным у сэнсе вот па пакліканню, да. То Ну, бок, знаешь, это странная история, потому что у нас есть национальный бизнес, который, к слову сказать, работает в Беларуси. Но этот национальный бизнес готов был бы финансировать культуру и искусство. И я это знаю точно. Но при этом они этого делать не могут. Просто потому, что на этом их существование закончится. Чыста тэхнічна, да. Ну, ёсць, на жаль, такія перашкоды, якія цяжка зараз перадолець. Наконт жадання я таксама чуў, ведаю, но я пакуль яго не памацаў. З таго, што я памацаў, утварыўся ў тым ліку клуб беларускіх мецэнатаў, які развіваецца вот, ад Беларускай рады культуры, але ператварыўся ўжо ў самастойны праект. Там ёсць як бы свае правілы ўваходу, там нейкія значкі, ведаеш, што там все дорага і багата. Ну, я як бы, конечно, трошкі іранічна, Не, ну, это але красиво, на ну, самом сапраўды деле. гэта сур'ёзны падыход, і як мадэль гэта ўжо існуе, і існуюць гэтыя 10 чалавек, якія реально як бы з'яўляюцца удзельнікамі клуба, які реально заплацілі за гэты удзел, які реально падтрымліваюць праекты, і праектаў падтрыманых ужо 26 за год, таких невялічкіх, то есть такі міні-грантинг, але гэта ўжо прыватнае інвеставанне, і гэта ўжо цікавей, конечно. Конечно. Мы ўжо паспрабавалі нават намаляваць, калі хочаш, магу так кратка расказаць, бо гэта якраз тое пытанне перспектывы, ад якой залежыць шмат чаго і для беларускай культуры, і для беларускай нацыі ў цэлым. Мы паспрабавалі ўявіць гэта як это узроўневая сістэма, да, то бок нам важны любы чалавек, які гатовы вкладаць беларускую культуру хоць долар, евро, да, там, фунт. Для гэтага існуе вот зараз эта гронка, да, то есть краудфандинг, то есть это вкладывание. Вот я зарабляю, не знаю, там 1000 евро, 10 евро в месяц я заўжды камусьці аддаю на нейкі прадукт. Другі ўзровень — гэта ўжо больш сістэмнае вырашэнне пытання. У тебя был, по-моему, Тимох, так? Мгм. Дважды. Беларускі магістрат, збор людзей наконт падумаць, да, што мы будзем падтрымліваць. То есть мы можем скінуцца тымі ж 10 еврамі, але гэтыя 50 чалавек як бы вырашаюць, куды іх накіраваць, і яшчэ па сістэме там этого беспрацэнтного крэдыта, да. Той же клуб беларускіх мецэнатаў, які кажа про тое, што у нас парог уваходу уже больше, адпаведна, мы можем вырашаць ужо нейкі больш складаныя пытанні і наогул як бы ствараць такую мадэль, якая могла бы в беларускай будучай дзяржаве быць уплывовай в прынцыпе на нейкі там законапраекты, я не ведаю, то есть быць таким бізнес-лобі, звязанай у тым ліку як бы з культурай. Ну, я тебе скажу, что это при изменении ситуации вот это бизнес-лобби, оно же будет и финансировать продвижение закона о льготном налогообложении для тех же, потому что как это во всем мире и работает. То есть я знаю уже сейчас белорусских бизнесменов, которые, живя в Великобритании, например, и для того, чтобы решать какие-то вопросы, они уже вместе с другими бизнесменами британскими работают вместе по лоббированию законов. Такого раньше не было. Белорусы не участвовали вот в таком алгоритме, да, когда ты хочешь повлиять на государство, и ты реально влияешь. И мне это, например, очень приятно, потому что я вижу тогда, что есть некий прогресс, есть какое-то развитие. Ну і таму, да, наш заклік да патэнцыйных удзельнікаў клуба, і калі яны ёсць, то як бы магу сказаць, што ёсць мадэль працоўная, і мы думаем і 1000 там умоўна 184 годам, калі там Ефрасіна Полацкая, першая мецэнатка на беларускіх землях, да, там, дзейнічала, так і 2030 там тире 2035, калі нам трэба будзе, я спадзяюся, штосьці мяняць ужо в краіне под назвай Беларусь. Смотри, у нас получилось, что потребители культурного продукта, назовем это так, не люблю такие формулировки, тем не менее, очень разнится сейчас. То есть все это люди, которые белорусские и пробелорусские, находящиеся либо внутри метрополии, либо вне ее. Но в целом это люди, находящиеся в абсолютно разных условиях жизни. Но при этом мы все равно считаем эту аудиторию одной. Да? То есть, условно говоря, там, написал Альгерд Бахаревич книгу новую, да, и за границей их можно купить, а в Минск ее можно в чемодане привезти. То есть, ну, просто потому, что ты ее читаешь. Да? И давать кому-то еще читать. То есть, ну, как бы просто по-разному, разные модели. Но в целом это одна и та же аудитория. То есть у меня нет ощущения, потому что когда нас все время пытаются развести по углам уехавшие и оставшиеся, ну, мне не нравится это. Это очень странно вообще. Потому что мы музыку слушаем одну и ту же, книги читаем одни и те же, говорим об одном и том же с небольшой разницей. Ну, я тоже понимаю, почему. Потому что условия жизни разные. Эта аудитория, она в состоянии договориться, да, прийти к какому-то консенсусу, которая, вот чтобы она существовала в своем спокойном мире, как бы, не, я имею в виду внутреннем мире, не конфликтном. Слухай, вельмі, вельмі цяжка наконт гэтага казаць, таму што людзі, ну, сапраўды, пры тым, што я вышэй казаў, што мы працуем на адну прастору, мы працуем з прыблізна усведамленнем тых жа каштоўнасцяў, да, там і ўсяго, тэхнічныя праблемы, да, то бок я там был сведкам заснавання нейкіх там культурных інстытуцый там, в розных сферах і задаваў там прыблізна адно і тое ж пытанне: а дзе людзі з Беларусі? То бок вы засноўваеце зараз нейкі цэнтр прыцягнення в пэўнай сферы, але чаму не паклікалі людзей? А паклікалі, а вот вырашылі не клікаць, потому что гэта небяспечна. І людзі з таго боку даюць фідбэк, што мы хочам быць карысны, мы гатовы рызыкаваць, мы гатовы як бы нават там удзельнічаць в тым, што можна потым выставіць там крымінальна абвінавачванне, таму што для нас гэта важна. Мне здаецца, вось гэта недаацэнка, да, то есть мы с тобой зараз вырашаем, что мы не паклікаем кагосьці як бы там на нейкай ролі, няхай сабе не публічнай, таму што гэта для яго будзе небяспечна. Вот чаму, з чаго мы гэта вырашылі, да? То есть мы забываемся спытаць вот, перыядычна ўжо як бы, да. Да, и мы просто создаем что-то. З гэтым клопатам, да, вот, мы робім як бы тыя рэчы, якія, ну, будуць цяжка папраўныя пасля. Таму, безумоўна, як бы пра гэта трэба думаць і шукаць гэтыя шляхі. Я магу сказаць, што неяк атрымліваецца падтрымліваць эту сувязь і атрымліваць зваротную сувязь. І тут сітуацыя, бачыш, яшчэ якая цікавая. Ты таксама як бы кажаш, аўдыторыя нібыта она не нейкая такая канстанта, она ж меняется. Меняется, да, меняется. І тым, каму было там 13-15 год 20-м годзе, якіх тыя падзеі, ну, абсалютна, магчыма, не крануліся зусім, да, там з прычыны ўзросту там ці, можа, там яшчэ чаго. Яны зараз в актыўнай фазе, яны зараз як бы у тым ліку стваральнікі нейкага кантэнта, нейкага прадукта, яны фармуюць зараз вобраз той Беларусі, якая дзяржава, да, унутры. І гэта цікавае назіранне таксама, таму што па факце з таго, што мы вот можам як бы атрымаць нейкую інфармацыю, сфармавалася такая новая грамадзянская супольнасць. Раз, культурнае подполе 2.0. Мы называем гэта так, то бок это не тыя ўжо героі, да, там як бы подполя, якіх мы ведаем. І некаторыя імёны табе могуць не пра што не Вообще ни о сказаць. чем не. У той же час, напрыклад, ты там, хто лідзіраваў па каких-то лічбах праслухоўвання, праглядаў у Беларусі, можна зайсці в Spotify и взять там, ну, кто придет в голову, і паглядзі з беларусаў, і паглядзі, хто іх праслухоўваннях гарада, да? І ты ўбачыш, што, напрыклад, беларускіх гарадоў там альбо зусім няма, альбо яны зусім не в тройцы. А я памятаю момант, калі гэта, ну, як бы, відавочна, беларусы слухалі беларус. Таму што аўдыторыя ў Беларусі забывае, не ведае, яно выкрэсліваецца, ну, яно выносіцца ў нейкія спіскі. Выходит из привычного не рутинного адбываецца, списка, не да? адбываецца камунікацыі, а то бывае, што і людзі сядзяць, да, як бы. Імя там, да, оно просто замываецца. Театр, Белорусский свободный театр, он из 21 года существования, он проработал 16 лет внутри Беларуси. Ни разу не продавая билеты, кстати сказать, все бесплатно. И при этом мы, то есть для нас это наша территория, то есть это мы как с этой аудиторией работали, играя и подпольные спектакли, и подпольные концерты, и так и продолжаем работать. Но мы не нашли пока другого алгоритма за последние годы, кроме просто съемки продукта и через YouTube транслирования его на Беларусь. Других вариантов очень сложно. Даже вовлечь человека в творческий процесс из Беларуси очень сложно. Складана, але магчыма. Ёсць прыклады, прыводзіць не буду. І ёсць ідэі нават, можам асобна абмеркаваць па-за эфірам, што я не хочу узброіваць нейкімі цікавымі там ідэямі і прыкладамі, да, то есть там што гэта можа нанесці шкоду. Там, адпаведна, я і адчуваю себя, ведаеш, так на палову здольным штосьці патлумачыць, таму што, ну, павінен прыйсці гэтаму час, а пакуль час вось такіх ціхіх справаў, ціхіх вынаходніцтваў, спакойных рашэнняў, абдумыванняў і вось такой незаўважнай працы. Для тебя это такая магистральная тема? Гэта якая? Тема работы с аудиторией внутри Беларуси. Ну, для меня, в принципе, магістральная тэма працы над тым, каб гэта прастора не распаўзалась, да. Всё ж таки я вяртаю да думкі, што нам важна як бы любы чалавек, які уяўляе каштоўнасць для Беларусі, яго ўнёсак. І гэты ўнёсак можа быць проста розны па бачнасці зараз, да, публічнасці. Але тое, што зараз ствараецца ў Беларусі, тое, што стваралася і ствараецца ў турмах у Беларусі, то, ну, як бы дабярэ як бы нашай увагі трошкі пазней. А так в целом, да, для меня гэта важна, і я в пэўны момант зрабіў свой выбар, што гэта грамадскае вось гэта некае перайманне, перажыванне і удзел, ён важней за мае асобныя праекты, і поэтому я часова, не ведаю, ці не часова, спыніл всё, что Ну, да. всё, что прадукаваў я як асоба. Цяпер я усяго толькі функцыя. Да, внутри этой функции, но на самом деле я тебе скажу, что и то, что сколько набрала позитивных очков Белорусская рада культуры, в том числе и благодаря тебе и другим людям, которые там работают, это невозможно сейчас сравнить то, что было там, в 22 году там, или 21 и сейчас. Это Так, а ў небо. 22 годзе мы былі якраз вось у 25 сваімі думкамі, да? Да. Просто чаму не вельмі крыўдзіць увесь гэты хейт і непрыманне? Таму што ты разумееш, што гэта сітуацыя даспее трошкі пазней, таму што ты уже погружен як бы в наступную серію. Ты ведаеш, як рэжысёр снял уже серыял і глядзіць на абмеркаванне першай серыі, да? То есть он уже, ну, натуральна ведае, чым гэта скончыцца ўсё, да. Таму тут такая гісторыя, поэтому просто трэба набрацца цярпення, быць карыснымі як бы ў гэтым працэсе адзін аднаму, таму што гэта ж не адбудова нейкай вертыкалі зноў жа, да? То есть гэта спроба пабудаваць такі, як бы, я не ведаю, домик, не домик, дзе як бы на кожным паверсе адбываецца штосьці, што развівае гэтую Нам не хватает больших продуктов белорусских культурных в сфере искусства. Их не хватает катастрофически, потому что каждый такой проект большой, он в себя втягивает огромное количество ресурсов, людей, связей, потом промоушена, потом развитие этого в поле хоть американского искусства, хоть европейского искусства. И вот этого не хватает. Ты веришь в то, что может, когда мы можем прийти к моменту, когда большие продукты будут предъявлены? Ну, па-першае, яны ўжо ёсць. І гэта, бачыш, як бы две стратэгіі, якія не супярэчаць адна адной. То бок то твоё перажыванне вялікімі праектамі, оно таксама апраўдана, яно мае велізарную карысць, да? Але гэта не мусіць прыніжаць тыя як бы дзеянні, якія робіць там кожны асобны мастак, там, творца і гэтак далее. І оно в моманце можа спалучацца. То, что ты кажаш про впитывание, Я да. объясню, почему я говорю про большие продукты, потому что мне кажется, что большие продукты, которые могут вовлечь в это еще и деятелей не только из культуры и искусства, а еще и политических деятелей и прочее, может сработать на то, что Беларусь будет больше вовлекать денег из мира на поддержку культуры и искусства. Безумоўна, я з гэтым згодны, і не ведаю, нам патрэбны наш як бы ідэйна, да, па сцэнары там, серыял на Netflix, да, то есть Да, безусловно. нам патрэбна, в Безусловно. прынцыпе, любая прысутнасць на любых міжнародных падзеях класа А, да, там, як прадстаўнікі Беларусі. Мы ж як бы доўга вазіліся з гэтым Еўрабачаннем, каб сабраць вот эту карціну, як па аналогіі са спортом можа быць нейтральны выступ, да, то бок. І гэта павінна быць в кожнай сферы як бы свая стратэгія прасоўвання як бы наверх, да, то бок туды, адкуль ты будзеш бачны паўсюль, да, там, з любой кропкі свету. І тут, в прынцыпе, тыя людзі, якія ўжо штосьці значыць, да, для гэтага свету, там, ад Святланы Ціханоўскай, там, да, групы «Молчат дома», да, яны все здольны гэту сітуацыю як бы праносіць, да, то есть. Але я ж прыхільнік гэтага стратэгавання, ведаеш, але нам патрэбна вось гэта размова в межах умоўнага Інстытута прамоцыі Беларусі, да, каб гэтыя дзеянні былі збалансаваны, скаардынаваны, каб мы пагадзіліся наконт вот пэўных момантаў, там, не ведаю, Святлану не хейціць, напрыклад, потому что акрамя яе у нас як бы нічога няма, потому что ніхто іншы не дасягне кароткатэрміновай перспектыве такога ўзроўню сустрэчы ў сувязі хотя бы, я чисто менеджерскі кажу, да. Втягивать в это як бы людзей, які баяцца з гэтай прасторы пересекацца, да, але пазіцыянуюць сябе, ведаеш, як «Молчат дома» себе называюць, ну, пазіцыянуюць геаграфічна на сваіх канцэртах. Яны кажуць, што мы група с Мінска. Вот Шагал казал: «Я мастак с Витебска», да, то есть слова «Беларусь» тут няма, яны вот патриоты своего города, да, то есть. Когда ты себе рисуешь эту, как это, Беларусь будущего, Слухай, ну я не хочу тут расцікацца нейкімі ружовымі марамі Понятно. пра гэтую краіну, якую мы фармулюем зараз самі. То бок мы якраз вот у гэтым моманце, дзе залежыць, якой она будзе. Она можа пайсці по рознаму шляху, я не ведаю. Мне как раз интереснее, как ты видишь ту будущую реальность. Вот как, пусть и со всеми недостатками и со всеми огрехами, но вот как она выглядит вообще? Она заўжды шмат варыятыўная, да? То бок тут же залежыць як бы ад то як гульня, да? То есть калі ты зробіш вот правильный крок туда, то там складзецца фінал будет такі, да? То есть як бы поэтому я колькі заўгодна могу трансляваць як бы сваю думку, але тут важна зладжанасць як бы всіх задзейнічаных гэтай гульні, да? Что это можа быць, не ведаю, вариант Абхазіі, напрыклад, да, там, ці варыянт там Польшы под рускай імперыяй, да, якая там все ж таки выжыла, у тым ліку дзякуючы, дарэчы, міграцыі. Или вариант Шотландии в Великобритании. 120, да, 123 гады як бы палякі вот отбивали вот все як бы імкненне забраць у іх як бы незалежнасць. Варыянт Шотландіі слаба ведаю, але, ну, таксама магчыма і гэтак далее. То бок але ізноў жа аналогіі не працуюць, мне здаецца, асабліва ў гэтым свеце абсалютна нейкім вар'яцкім, да, то бок ты хочаш як бы да чагосьці прычапіць гэту сітуацыю, разумееш, што, ну, немагчыма, да. Поэтому гэта можа быць як бы нейкі яшчэ цікавы шлях развіцця падзеяў. У чым я без сумневу упэўнены, што Беларусь будзе, да, то есть это ўжо як бы медычны факт, потому что крытычная маса як бы ўсяго як бы надуманага, зробленага, створанага і в перспектыве таго, што мусіць адбыцца, і она такая, что дазваляе сказаць, что, ну, просто так вот сцерці як бы аднім званком як бы з Амерыкі, напрыклад, там ці адкуль немагчыма там, і за що з Амерыкі, що з России, ведаеш, там. Понимаю, что для тебя это тяжело, ну, как бы такая конфликтная история, но пять культурных и творческих продуктов, которые ты бы порекомендовал белорусам ознакомиться. Слухай, ну не, ну, буду казаць відавочныя рэчы, там что тое, як фармулюе, напрыклад, у прынцыпе свой свет, да, да, мастацкі Альгерд Бахарэвіч, это абсалютна імпануе блізка. А тое, ну, як ён пазіцыянуе в прынцыпе Беларусь у сваіх прамовах, это трэба браць падручнікі в прынцыпе по краіннаму маркетынгу для Беларусі, да, потому что это тыя патрэбныя словы, гэта тыя патрэбныя вобразы, гэта тыя пасылы, якія як бы могуць зачапіць. Просто таких як бы, не прыніжаючы Альгерда Бахарэвічаў, да, як бы павінна быць шмат. Яны павінны расказваць в інтэрв'ю рускай службе BBC, напрыклад, да, як бы вось гэту пазіцыю. Абсалютна шыкоўна слухаць тое, што прамаўляе Алесь Беляцкі, там што гэта вось самае тое, да, вот, і гэтак далее. То бок все, што рэзануе вот з гэтым, то вядзе нас наперад, то есть в этом пазіцыянаванні. Ну, не, знаешь, у меня есть, как бы, вот ты упомянутые тобой «Молчат дома». У меня это не та музыка, которую я слушаю. То есть я откровенно говорю, что, ну, совсем не тут, не моя история, я небольшой фанат. Но для меня их путь, их маршрут, вот тут я фанат прям, ну, прям насмерть, потому что это люди, которые прошли тот путь, которого никто не ждал. Что какие-то люди в Мексике будут петь наизусть песни их на языке, который они понятия не имеют. Это что-то настолько странное. И это такие тихие, скромные ребята, да, которые. Ну і мала хацець гэтага поспеху і мала яго атрымаць, яшчэ ж важна з ім справіцца, даць раду. Да, удержать это вообще. Таму што вось гэта галоўны выклік, ці вытрымаеш ты вось такі рытм жыцця, да, ці ты наогул трымаешся там, то есть это ж синдром першага, другого альбома, першай, другой пастаноўкі, першай, другой кнігі, да, особливо, калі тебя вот все полюбили і чакаюць ад цябе чагосьці А ты вау. второй выдаешь и слетел. І вельмі рэдка, мне здаецца, сустракаецца гісторыя, калі ты утрымліваеш поспех і яшчэ і ідзеш на павышэнне. Таму все прыклады, якія тычацца вот прадстаўлення вобраза Беларусі, неяк цікава, то есть з мастакоў там, я не ведаю, тое, што Цемра робіць, вельмі цікава, да, там калі ўжо там па сферах ісці. Нешта вельмі спрэчна, але таксама гэта дае мазаіку, да, там. Да. Сейчас вообще мне стало нравиться, что белорусы, в отличие от тех лет, там даже 90-х и прочее, как-то стали избегать не мейнстрима, а вот такого очевидного какого-то генерального, да, Мгм. Движения, а стали находить, кто-то находить ниши, кто-то такой партизанский маркетинг, кто-то пытается добиться там, где кажется, что вообще белорусов не было никогда. И вот это, конечно, подкупает, потому что мне кажется, что здесь ситуация, когда мы можем рассчитывать на то, что появятся какие-то новые имена, которые нас заинтригуют очень сильно. Безумоўна, яны ўжо з'яўляюцца там, калі чытаю, раю, дарэчы, і табе, і ўсім аналітыку шукаць на сайце Беларускай рады культуры, там што я сам открываю, там раз на квартал мы друкуем па сферах все, что адбываецца, я открываю для себя кожны раз як бы новыя імёны. Я просто обалдеваю ад таго, наколькі шмат чаго адбываецца, і гэта все расце як бы, ну вот, з нейкага агульнага кантэкста, да, потому что вялікая доля все ж таки беларускага контента в розных областях, она была інспіравана і натхнёна рускай прасторай, потому что шмат хто ў ёй як бы Да, Газманов. Да, корни пусціл, да, альбо яно на яго ўплывае так ці інакш, і не ведаю, можа, толькі мне так падаецца, Нет, что гэта ўплыў як бы вот так вот як смываецца, да, вот як бы. Ты читаешь Жюля Верна или Марка Твена или там, да кого угодно из известных, там, Вальтера Скотта, кого хочешь. Или ты слушаешь Битлз, Роллинг Стоунс, это самое, и они выигрывают. Они выигрывают. И меня поражало, что вот это влияние, оно держится, у меня ощущение, исключительно на пропаганде. Исключительно на русской пропаганде, на русском допуске к каналам информационным и так далее. Но если убрать это, у меня ощущение, что вот это миф вот этой вот русской культуре, которая для белорусов близка, он рассыпется. Ну, убіраць трэба, мне здаецца, кожнаму для Ну, в сябе, голове, да. То есть, пакідаючы, конечно, нейкае месца там для Чехова, не ведаю, ці Достоевского, конечно же, да, то есть не быць у палоне вот інфармацыйным поўным, да, не глядзець Нет, об этом речь не идет, оптыкай, понятно. Да, вось гэтай рускай, і тады ўсё будзе ў парадку. Я просто сам же ж перажыў гэты момант фармавання асобы, у тым ліку в рускай культуры, і таму для меня гэта таксама цікавы досвед поўнага выціскання, да, то бок, гэтага з павагай да таго, што сапраўды важна, то бок не адмены там по цалкам рускай культуры Про як отмену речь рускай. Не идет, потому что я не могу отменить Чехова. Я театральный человек, я понимаю значимость этой фигуры в мире. То есть я понимаю, о чем Ну, а я не магу адменіць Андрэя Макарэвіча, з якім мы нават як бы працавалі над беларускамоўным трекам, да? Як я магу адменіць Не. яго, да? Але пры гэтым безумоўны ўплыў як бы на твои мозги рускай культуры, вось гэта бяда, якая замінае шмат каму з таленавітых беларускіх, у тым ліку творцаў і в Мы с прынцыпе тобой называем медыаперсонаў. не Бузову, понимаешь, и не Газманова. Яна замінае рухацца просто наперад, да. І тут, ну, як бы, калі я пытаю у рэжысёра, чаму вы назвалі, напрыклад, фільм па-руску, беларускага рэжысёра, это паслуга як бы рускаму сегменту YouTube, потому что пасля гэтага YouTube трактуе гэта як рускамоўны контент, пасля гэтага табе пакажа кагосьці з рускіх блогераў 95%. Кажа, а мы про гэта просто не падумалі. Ну і вот як бы включэнне думання, оно вельмі важна як бы в такой справе, як культура, імідж Беларусі, выжыванне нацыі і так далее. То бок і калі гэтай катэгорыі для чалавека важны, то, ну, так ці інакш это трэба вкручваць на нейкіх узроўнях. І не трэба як бы на заўтра гаварыць по-беларуску, то есть это, ну, бздура, да, то есть не ў выбаре штодзённай мовы справа. Справа як бы вот як ты думаешь, да? То есть калі ты человек заходняй культуры, то ты уже як бы обеззаражен, да, вот от этого наслоения. Чем ты сейчас живешь? Что у тебя стоит в приоритете по тем вызовам, которые сегодня перед тобой стоят? Это если говорить там не о Раде культуры и о Сергее Будкине, который для меня был одним из таких самых светлых журналистов музыкальных. Давай падзелім гэта як бы тады на асобаснае і прафесійнае. Асобаснае, ну, не губляць час дарма. Потому что, ну, той час, які вот падарены, да, вот в такой зависшей ситуации, ён можа быць праведзены з карысцю, з вывучэннем моваў, да, з дбаннем пра сваё здароўе, пра сваіх блізкіх, да, там, с каким-то повышением нейкіх кампетэнцый, як бы, хай сабе ў гатоўцы, як бы, то есть это таксама класна. В принципе, я думаю, что, ну, я гэты час праводжу з карысцю, і хацелася бы яшчэ больш гэтым займацца. Пашырэннем уласных межаў, карацей, да. Калі прафесійна, арганізацыйна, то, безумоўна, гэта думанне пра перадачу нейкай пераемнасці досведу, тое, што, ну, страшна важна і цікава, там, што вот это парушана як бы смена пакаленняў з розных прычынаў в нашай гісторыі, она як бы працуе на тое, што мы кожнае пакаленне ізноў знаходзім самі сябе, да, то есть, як бы. Я в этом, извини, перебью тебя, но у меня в этом всегда есть вопрос большой. Я не знаю, почему стоит очередь из разных деятелей искусства, театральных, например, и не только театральных, изобразительного искусства и прочее, к свободному театру, чтобы просто поработать волонтерами на проектах. Потому что они там обучаются, ты их менторишь и так далее. И почему белорусы никогда не обращаются? Почему так происходит? Вот это что, природная скромность или это недоверие к своим? Или что это? Ну, чужое заўжды неяк цікавей, мне здаецца, да, для людзей. Да. То есть вот это вот. Ну, тут трэба псіхалагічныя асаблівасці як бы розных катэгорый разглядаць, але в целом, да, то есть это, магчыма, у тым ліку ад комплекса не, ну, там, правінцыйнасці, да, вот, калі ты як бы не вельмі хочаш, шмат жа вот беларусы з розных дыаспор, які даўно жывуць, як бы до 20-го года, расказвалі прыблізна одну і ту ж гісторыю мне. Что, ну, мы як бы не вельмі хацелі адсвечваць, мы там былі с русскими, с украинцами, там, не думали мы про заснаванне какой-то там сваёй, можа, арганізацыі. Толькі 20-ы год нам расплюшыў вочы, што мы як бы уяўляем сябе як бы асобную сілу ад іх, да, што мы в прынцыпе як бы там можем стварыць По моцны сути, это інструмент становление белорусской уплыву, диаспоры. Да, у тым ліку на тое грамадства, у якім мы цяпер жывем. По факце мы можем уплываць на вынікі прэзідэнцкіх выбараў нават у сваёй краіне, да, калі мы як бы уже грамадзяне. І беларускае лобі тут у тым ліку магло бы быць важна. І вот это асэнсаванне толькі включилася, да, поэтому вот это змаганне зноў жа, это ж все неад'емна, да, вот, под расійскім гэтым каланіяльным калпаком, вот этот комплекс правінцыйнасці, ты з'ехала, не хочаш, каб цябе ўспрымалі за вот какой-то прадстаўніка каланізаванай, да, дзяржавы. Поэтому вот, калі вот бярэцца вот этот свой гонар за сябе, за сваю гісторыю, радзіму, там, прыклады і далучанасць, да, утвараецца вот это жаданне далучыцца да чагосьці суперважна. І таму вось гэты прыклады трэба ствараць. Ну і было бы класна, каб там, да, там чэргі сталі з беларускіх валанцёраў. Ну, нам трэба такая школа менеджера нацыянального маштабу, Менеджеры, які маглі б продюсеры, да. займацца праектамі каласальнымі, да, то бок, а гэтаму нідзе не вучаць, то есть все самавукі, і гэты досвед самавукаў ужо можна як бы в падручнікі Просто ператварыць. То, что я наблюдаю сейчас в разных странах, это то, что эта система образования, она теперь выстраивается исключительно на менторинге. То есть вот ты приезжаешь куда-то на гастроли, а они тебе в качестве того, что ты выступишь, это самое, они в качестве вот этого бонуса для себя, они говорят: «А еще давайте вы отменторите двух человек. Потому что у нас кадры, нам нужно их тоже воспитать». Я понимаю, что мы где-то к этому подойдем, потому что, ну, условно говоря, если бы я был дирижером, конечно, я бы ехал сейчас в Дюссельдорф и разговаривал с Виталиком Алексеенком, да, потому что я не знаю, кто еще в 30 лет мог возглавить огромный театр, да, и, точнее, два. То есть это на самом деле ценные кадры, их нужно выхватывать и пытаться из них доставать для других. Что для тебя сейчас вкус счастья? Любая страва, якую я прыгатую дома для сваёй сям'і. Что последнее было? Мне здаецца, омлет быў нейкі з перцам, да. У нас еще задают наши предыдущие гости. Они задают свои вопросы. О биографии кого из выдающихся белорусов ты бы хотел прочитать книгу? Ну, больш за то я хацеў бы, каб пра гэта быў зняты фільм, дзе там на Netflix, там што гісторыі, ну вот першае, што ўзялася адразу на памяць, Барыс Кіт. То есть это история просто История гения. Да, гигантская по свайму ахопу. Ён ж Леніна бачыў. Хто не ведае, ён адкрыў, у тым ліку быў сярод адкрывальнікаў касмічнага паліва, і дзякуючы чаму чалавецтва паляцела. Да. Дагэтуль он працаваў як бы настаўнікам беларускай мовы ў Нясвіжы падчас як бы акупацыі другой сусветнай, он з'ехаў, дажыў до 107 год, по-моему, 107, захаваў сваю беларускасць, быў беларускамоўным чалавекам у побыце, але пры гэтым як бы там он адзін з тых, хто кім ганарыцца НАСА, да, то бок і мы палічылі, што он павінен был на пенсію, пайшоў на пенсію тады, калі Бітлз далі свой першы канцэрт. Пры гэтым он дажыў на нашых часоў. І гэта як бы, ну, вельмі цікавая гісторыя просто чалавека, які пранёс свае нейкія каштоўнасці, зрабіў унёсак у чалавецтва і застаўся як бы чалавекам пры гэтым. Ну, а отец Нацан, як бы таксама каласальная гісторыя. То бок, ну, такіх гісторый можа быць шмат. На самом деле, как-то белорусы мало узнали про Надсона, но у меня ощущение, что это еще впереди эта страница, потому что слишком много людей ему благодарных. Я это в Лондоне, когда к нему приезжали домой и в церковь, это всегда это какое-то невероятное свечение от человека, оно просто прям патологическое. Кажется, что человек прям светится, и ты такой. И ты не знаешь, ни один человек вокруг никогда о нем ничего плохого не сказал. Вот это потрясающий талант, на самом деле. Паспеў нават пазнаёміцца з ім, он у нас удзельнічаў у праекце «Апошні зоолаг», каму цікава, можа паглядзець. Спасибо, дорогой, что ты был сегодня со мной, потому что мне было это очень приятно, очень полезно. И когда-то я так пришел к тебе на запись интервью, и мне кажется, что это было мое лучшее интервью в моей жизни. Так получилось. Дзякую. Спасибо. Таксама задаволены на той размовы і гэты таксама. Я не согласен с тем, что я сказал в начале. Когда я сказал, что культура и искусство людям не интересны. Я хочу сейчас сказать следующее. Я очень хочу, чтобы для белорусов это стало одной из магистральных тем, одной из самых интересующих, чтобы они могли думать о новых фильмах, о новых театральных постановках, о новых выставках художников. Мне кажется, что это очень здорово разнообразило бы нашу жизнь, чуть-чуть сняло напряжение во взаимоотношениях, в том числе тех, кто находится внутри страны и вне, и стало бы теми точками, которые бы прочертили наш маршрут дальше. Маршрут белорусов как нации, маршрут белорусов как страны, у которой впереди очень хорошее время. Честное слово, я в этом уверен. И если вдруг вы поискали, а меня нет нигде, значит, я где-то на кухне, ко мне пришел очередной гость, которого я к себе зазвал. И он рассказывает что-то очень интересное и очень важное. Поэтому давайте оставаться вместе. Подписывайтесь на канал, пишите комментарии и будьте здоровы.